Muntina tahsan chate, Christian te ho, tuni lha phat chana hinkho damna ipeu, ipa Pathen chu thangvahna le loupina ipe masa uvin, vannoi leiset dinmun ivet na hile, tu le tah dinmun in, boina le hahsatna, lungkhamna, ahilouva le, tulai vannoi leiset thilsoh ho ingaito ahile, lungdanna, lungkhamna tampi hi agam agam a, India hin, chule vannoi pumpi a um e ti hi imu soh kei uvin. Hiche jeh hin tulai tah dinmun a hin lockdown aum in, dukan jong akikhah in, gari jong lhai pon, neh le chah, ahilou le sum le pai jong mi tampi boi ngam tauvin. Hitobang thilsoh hi tia soh khalou, khang thusim a dinga jong melchih khamset, hitobang thilsoh hi igamsung a um tan ahi. Hiche jouse hi ivet na hile, tulai Bible in kagam hung lhun kon le thusoh jat chom chom najah ding ahi ti bangin, tun jong ivet na hile hitobanga thilsoh hi kidang mama jeng ahi ti hi tunin athah igel u ding kanom in ahi. Hijeh chun tuni lha phat na hin, ahitia jong bon um khalou, ahilouva le train ho jeng jong, ahitia jong lhailou khalou, lenna ho jeng jong, ahitia jong kinga khalou. Hitobanga office ho jouse jong tuni chana kikhah a, ahilouva le institution, Bible school, ahilouva le school, government and private hijongle kikhah a, chule kailhang jouse, bazar jouse jong kikhah a, dukan jouse jong kikhah a, hitobanga hi vannoi leiset a hitobanga um khalou ahi ti hi tuni a igeldoh ding kanom in ahi. Hichun COVID-19 kiti natna jeh in vannoi leiset a hin, tuin ajat chet vang chu hin seipong kating, mihem asang asom ajat hi hinkho amu lem a, thina toh a hinkho lem tamtam tai ti hi imu thei uvin ahi. Hijeh chun tobang thilsoh jeh hin kalunga kagel le igel diuva ding um chu, Jesu Christa hungna ding jong ahitante ti pa hi tunia kona hi houbung mite ho, mithengte ho jousen ingaito diuvin kadei ahi. Ajeh chu Jesu Christa in Bible a kon imu uvin, Jesu Christa hung ding ahi, Jesu Christa hung ding ahi ti Bible a kicheh tah in tampi tah imu uvin ahi. Hijeh chun kagam lhun kon le thil kidang, gal le tol, ahilouva le thil gimnei tahtah, thilsoh jat chom chom najah ding ti hi Bible a kicheh tah in ihil uvin ahi. Hijeh chun Jesu Christa hi hung vah ding ahitai ti pa hi tuni lha a houbung mithengte ho jouse, tahsan chate muntina ho jousen ilunga ingaito ding kanom in ahi. Hijeh chun tuni lha phat na, phat chomcha ikihoulimna diuvin, Jesu Christa hungna dinga sopi nakigot jou hitam ti pa hi tuni lha a phat chomcha iseikhom diuvin kanom in ahi. Hijeh chun sopite ho, phat le nikho hi tobang phat hung lhung ding mi masang hethei tapouve. Nang le kei in thilsoh ho jouse ivet nau hita, study ibol teng ahile, vannoi leiset vang hi Jesu Christa in athutep banga hi phat hi hung lhung ding hitam ti pa hi tun ngaitona tamtah ipeuvin imu chehsah thei uvin ahi. Hijeh chun tuni lha phat na sopite ho, lunggil tah in ngaito hite. Hijeh chun Bible mun tamtah Jesu hungna ding hi aseiyin, hijeh chun Christa hungna dinga hi sopite ho ikigot u hitam ti pa hi tuni lha phat na chomcha in asei neo tah kilhonin, Jesu Christa hungna dinga Bible mun tamtah asei bangin, mun tamtah simdoh ding umna jongle, Bible chang mun khat amasa hin simdoh inge kating, ajou tengle aban bana chu ina seikhom ding hinte. Matthew bung 24 chang 22 na hitin aseiyin, hijeh chun kiging jingin umun, ijeh inem itile na Pakai chu itih nia ahung ding nahon hepouve. Itih phat na gucha hung ding ineipun ahet hile, kiging jingin tin, a in aphet vongsah lou ding ahi. Hichu nahon heuvin. Pathen thu phatthei boh piu hen lang. Hijeh chun Jesu Christa hungna ding ahin amasapen a, sopite ho, itih kigot ding ham ti pa hi tuni lha phat na iseidoh nom in ahi. Jesu Christa hungna ding, Jesu Christa lamto dinga kigotna diu ahin amasapen in, huhhingna, penthahna, assurance of personal salvation kiti apoimo pen in ahi. Hijeh chun Bible mun dang dang ivet na le, penthahna thudol, huhhingna thudol hi tampi akimun. Hijongle tun la phat Bible chang, First Thessalonica lang bung 4 chang 16, 17 ivet na hile hitin aseiyin. Ajeh chu Pakai chu ama toh, a-o toh vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh, kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chule eiho ahing le lai amu chengse hi, amaho chengse chutoh, vanlaijol a Pakai lamto dinga, meikonga toldouva iumkhom dingu. Chule, chutia chu aimati chena, Pakai toh iumkhom ding dingu ahi. Ati na hi. Hichun tun la phat na hin. Jesu Christa hung ding ahita ahile, tun la phat na ingaito diu chu. Sopite ho. Nang nahin, na insung mi ahin, naji nachate ahin, eiho jouse hi Christa dinga hi huhhingna dihtah pai inei u hinam ti pai tulai tah ikingaito diu kanom in ahi. Ajeh chu Jesu Christa hi itih phat na hung ding hepouvin Bible chang simna uva chun asei in ahi. Gucha banga hung ding ahi tin Bible asei in ahi. Jeh tunia thilsoh ho jouse ivet na hile, vannoi thilsoh ho hi. Jesu Christa tua jong hi hung ding hitam, ahilouleh tahsan chate pui dinga hung ding hitam ti pai tuna ngaitona tamtah ipeuvin ahi. Hijeh chun Christian tahsan chate ho, tuna hitobang lunggel hi nangaito kha uvem? Hijeh chun thilsoh ho hi, hoitah in gel pha leu hen. Phat masang Genesis lang vet na le, Noah le insung mite jong chu. Hitobang chun phat hahsa hung lhun in, vannoi leiset a chonset gitlouna apun tah jeh in. Noah chu, a insung mite ho toh, akihuhhingna thei dingin, Pakai in kong akisuisah in, hitichun mihon vang toh nopna ana nei uvin, nom asa mama jeh a kicheng uvin, golnop jat chom chom ana bol uvin, hitichun hinkho ana mang uvin ahi. Ahivangin, twisang ahung let tahtah phat in, amaho insung jouse bou huhhing a um in, chule mihem vannoi pumpi a mihem, nomtah in hinkho manga, twisang let ding jong gel phalou ho jouse chu abonchauvin amangthah tauve ti hi muthei um in ahi. Hin tulai jong hin vet na hile, eiho nom isa mama jeng uvin, sum le pai hol uvin, in chen ding igong uvin, building isa uvin, nei le gou tampi pi kikhol uvin ahi. Tunin koimacha hi akichol um pouvin. Sum le pai, ni chen ponsil, nei le chah sil le chen ding ngaito in tunin, hinkho uva hin ikisagim thei mama jeng uvin ahi. Hijeh chun tunin kangaito ahile, hitobanga nomsa tah a ium jing lai uva hi. Hiche vannoi leiset a thilsoh ho jeng jong hi kavet na le, January tarik 7 vel a pat na, hiche COVID-19 kiti hung doh a, tua hi vannoi pumpi a kithejal a, mihem asang asang, asom asom hinkho mu le ma thi gam ahitai ti hi muthei um in ahi. Tua jong hitobang phat hung lhung be nalai nam ti hethei pouvin, hijeh chun tahsan chate ho tuna ingaito diu kanom in ahi. Jesu Christa hi hung ding ahi ti pa hi Bible a kicheh tah a asei hijeh in tunia hi tahsan chate ho, Jesu Christa hi itih phat jongle ahung ahile kilamtopi thei ding ahi. Nang nahin, insung mite ho jouse hin, tahsan chate ho jouse koi hijongle hen tulai phat na hi, ahilouleh tu phat tah dinmun a hi ikigot soh kei diuvin kadeisah in ahi. Hijeh chun tahsan chate ho, vannoi mun, vannoi thilsoh umdan ho jouse vet na le apha tapoi. Hijeh chun lungmonna thei jong ahi tapoi. Hijeh chun hoilai mun a um nahim. Hijeh chun, Ephesi bung 5 lang chang 15 lang ivet na hile, hijeh chun tulai nikho aphat lou jeh in ati na hi. Phat kijen pet cha hi kichon ati. Hijeh chun phat hi iti chan a hi kijen jing ding ham, phat hi kilem jing jing ding hinam ti pa hi tunia eiho dinga dohna question lentah ahi. Then tu phat kiti hi iti tobang phat ham, phat hahsa hung lhung ding kitia Bible in asei jing kei banga hi, akimu banga hi tun lha jong hi, hiche phat hahsa, ahilouleh phat kijen pet kiti ho hi tun lha hi ahi ti hi iseidoh nom in ahi. Hijeh chun tahsan chate ho, tulai nikho aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kichoh un ati ahi. Hijeh chun tunai nangin phat kijen pet nakichoh nom louva, phat kijen pet hi nagelkhoh louva, ahilouleh nahinkho a hitobang hi, nopsahna ham, ahilouleh motchonna ham, Pathen thu gelkhoh louna ham, ahilouleh lhagao lam hinkho, nalhagao hinkho nagelkhoh louva ahile, tunia hi khonunga nachen ding chu ngaingam hilou ding ahi ti hi tun lha phat na, houbung mithengte ho, tahsan chate, muntin gamtin a um jouse ingaito ding kanom in ahi. Hijeh chun tun lha phat na hin, hijeh chun lungthim bei um hih un ati hi. Pakai lunglam ipi heuvin ati hi. Ya, Pakai lunglam ipi ham, ahilouleh Pakai chun ipi bol dinga eideisah u ham ti hi tun lha ingaito diu kanom in ahi. Hijeh chun tahsan chate ho, vannoi leiset hi sot talou ding ahi ti hi kicheh tah in imu thei tauvin ahi. Hijeh chun tun lha phat na hin, Jesu Christa huhhingna nei nailou, pengthahna nei nailou hon, tun lha phat na hi, ahilouleh tulai tah phat dinmun a hi, nasatah a ikigot dingu, igel diu kanom in ahi. Hijeh chun, thu le la, boina ho, hahsatna ho jong hi, phat khat le vang chu hung bei nante ti hi kinepnau ahin. Ahivangin tobang phat le nikho chun ihin pui diu ham ti hi isei thei pouvin ahi. Iti phat na ihinkho bei ding ham jong isei thei pouve. Itobang phat na chu phat hahsa hung lhung a lou le, ipi ham hahsatna khat chun ichunga thil hung lhung kit ham ti pa jong tuni isei thei pouvin ahi. Hijeh chun tunin, hoitah in ngaito hite tahsan chate ho. Hijeh chun, tuni lha phat, ahilouleh tu phat kiti hi nanga dinga phat man tamtah ahi ti hi athah in geldoh in lang. Hijeh chun mun khat ahin hitin, signboard la kitah in kaven ahi a le hitin aseiyin, thi tei ding lai hin, atin. Nikhat le thi tei ding lai hin, nathi teng le nalhagao hinkho hoiya naman ding ham, natonsot mun hoiya naman ding ham ti hi asei ahi. Hiche thil kijih kamu jing lai chun nasatah in kalungthim a in chouna, ahilouleh nasatah in lunggel ngaitona thah eipen. Hijeh chun ilhagao hinkho hi ingaito phat louva, igelkhoh louva ahile, tunia hi tahsan chate ho hin, phat hi amo um um a, phat hi nisa mo so so a, ahilouleh nisa mo lhum lhum a, ahilouleh bazar a jong inom nom a kiche a, ahilouleh thil jouse ahina banga mo che che jeng ahipoi ti hi tunin tahsan chate ngaito ding kanom in ahi. Hijeh chun khang khat hi, khang khat hung kichai tin, khang thah hung lhung, khang khat hung lhung kit in tin, hitia chu phat hi che che jeng, tu phat kiti hi, phat khat teng le thusim a hung kisei ding ahi. Hitabanga thilsoh ho hi. Pathen in phat pha eipeh uva, ahilouleh phat le nikho hung um a Jesu Christa ahung lou lai ahile, tua thilsoh, vannoi thilsoh, gimnei tah, mihem tampi hinkho bei a chinepna jeh a, hitabang thilsoh ho jong hi, phat khat teng le, hiche hi khang thusim a dinga hung kisei mang talou ding ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, nalungthim in, ahilouleh nang ngaitona in, hoitah in ngaito in lang, tuni kiti phat hi, phat hoitah ahi. Sun ahi pet chai Pakai na itoh ding hi ve ta, tia Bible asei banga tuni sun ahin, eiho dinga phat hoilai tah ahi ti tunin thah ngaito te. Jesu Christa hung teitei ding ahi ti Bible a kicheh tah a asei jeh in, tunia hinna lekhabu a namin jao hinam? Ahilouleh Jesu Christa hung hen lang hile, hinna lekhabu a namin kimu ding hinam? Ahilouleh hinna lekhabu a chu namin kijih lut ding hinam? Hinna lekhabu a kipoh teng le namin chu kihol mu jou ding hinam ti tunin dohna lentah tunin houbung mite ho tahsan chate ho ikidoh diu kanom in ahi. Hiche a hinna lekhabu a min jao lou jouse vang chu kal ha gelna um tauvin tin, hinla, hinna lekhabu a min jao jouse vang chu Pakai toh nomtah a khosa ding ahitai ti pa tonsot a nopna kimlouva chu hinkho man ding ahitai ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Chun tu hinkho kiti phat hoilai tah hi, tunin tahsan chate ho, hoitah in ngaito phau te. Phat kiti hi, hitobang phat hung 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 kit talou ding ahi. Hitobang phat hoimo um lou ding ahi. Hijeh chun tunin, nanga dinga tu hi phat kijen pet ahi maithei ahi. Ahilouleh, kei a dinga tu hi phat kijen pet ahi maithei ahi. Hijeh chun houbung mite ho, tahsan chate ho, muntin gamtin a Christian tahsan chate ho, ama hung ngah jinga, lunggil tah a Jesu Christa lamkat jing dinga hi, ikigot diu hi ti, iseidoh nom in ahi. Hijeh chun, nungah 10 thulem jong Bible a imu uvin, Matthew langa kon isim imu uvin ahi. Nungah 10 ho jong chu, mou in neipu lamto dinga akigot u chun, iti tam tile, nungah mi nga ho chu mi lungthim bei ahiuvin, mi nga ho chu mi lungthim pha ahiuvin. Jesu Christa ahung tah, hiche mou in neipu chu ahung phat chun, iti tam iti ahile, mi nga ho sese chu, miching ho chu, mou in neipu lamtona lut tauvin, ahivangin lungthim bei ho, nungah nga ho chu, athaotui umlou jeh in, huhhingna aneilou jeh uvin, thaotui chu huhhingna toh kitekah ahi tin asei uvin ahi. Pengthah lou, ahilou le huhhingna neilou. Hitobang thao aken lou jeh u chun amaho jong alamto ding alut thei tapouve ti kimun e. Tin tunia houbung mite ho, tahsan chate hon ingaito diu chu, ilhagao hinkho hi apoimo pen ahi ti tuni ngaito tin, tulai phat lemchang, phat hoi, hinkho damna phat pha Pathen eipeh uva, bu neh le chah, sum le pai, nichen ponsil ho jong Pathen a khamkham eipeh uva, hinkho damna phat pha inei sung uva hi tunia hi ikigot diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tunin tahsan chate ho, Jesu Christa hi hung ding ahi, ti pa hi gel jing pumin, tunin, sopite ho, muntin gamtina houbung mithengte ho jouse, tahsan chate ho, ingahlel jing u hiche Jesu Christa hungna ding chu hung hung teitei ding ahi ti pa hi geldoh jing puma, tuin haphat na hin athu hing loupi tah iseidoh ho hi Pathen in ichan cheh uva phatthei eiboh peh uva, ama hung tengle kipah tah a ama toh kilamto thei dinga kigo soh kei dingin Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen.